โอเค สวัสดีครับ กลับมาอีกละกับ Magic Awakening เออ เรากลับมา วันนี้เรามาอะไรนะ ครั้งที่แล้วเราได้ เอ่อทำอะไรวะ ลืม ครั้งที่แล้วเราไปทำอะไรอ่ะจำไม่ได้ เอาเป็นว่า ไปต่อกันเลย แต่เดี๋ยว ก่อนจะไป เราอย่าลืม เปลี่ยนชุดอุ๊ยเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนคอนเซ็ปต์เอาได้หมวกมาเงหมวกเออหมวกเรามันเข้ากับ เฮ้ย นี่ก็ได้นะถ้าชอยชุดนี้อยู่ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็ถือว่าชุดนี้เข้าแต่ใช้ไปแล้วไง มันมีเกียรติอยู่เอาเป็นแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีผมไหมสีผมเปลี่ยนสีผมไหมเอ้าเอ้าเอ้าทำไมคุณพี่สับเสียเอ้าใช่มันเถอะเอาสีไหนดีเอาสีไหนดีนะ เพื่อนจะจำเราได้ไหมว่าเราเป็นสีเก่งเหลือเกินนี่ วันนี้มาแบบ ป่ะใส่หมวกแล้วถือว่าเปลี่ยนสุดเรียบร้อยเปลี่ยนสุดเรียบร้อยนี่อะไรให้รับหรือโอเคได้คอฟรีมาอะไรก็มา let's go แป๊บหนึ่งไม่ใช่นี่วาร์ปเลยต้องพูดพร่ำทำเพลงเราวาร์ปวันนี้จะต้องต่อจากครั้งที่แล้วโอ้โอ้เขามาครั้งที่แล้วเราก็เข้ามาในนี้เหมือนกันวันนี้เขามาตั้งแคมป์กันหรอไม่ก็กลัวไหมก็ไม่อะไรปี้หรอ friends ไม่มีเพื่อนเฮ้ยมาเล่นกันได้นะเล่นด้วยกันได้นะฮะมาสิมาเล่นด้วยกันโอ้ยไปกันเถอะเนี่ยพวกเธอเข้าป่ามาพวกเธอไม่ใส่หมวกมามันไม่ได้นะเดี๋ยวยุงกัดมีอะไรไปหยุมหัวเกี่ยวปะ let's go นานี้เอาเป็นโล่ไหมให้เพื่อนได้ด้วยโล่เอาไหนดีไม่ช้าได้พาเล่มงา What do you? Now you're in trouble. เจอปะเอ้ยต่อมาก่อนเอาได้หายก่อนได้หายออกไปเข้ามาในวงเจอบัฟอ๋อไม่ทันได้ดูหรอกวิชิว100%หรอได้เอาชิว100% What is that? It sounds like tiny footsteps up ahead. ปะ A lot of them. เราไม่มีใครเราก็ตีกับบอทเพราะเรามันเก่งอยู่แล้ว Hello. Help is on the way. ยาของเอามาก่อนลูกตีช่วยเพื่อน Incendio. เซนเดียว Yes. เดี๋ยวต้องเดินช่วยยิงกันปะเอ้ามันอีกสิโลอีกไหมโลอีกไปเราสุดทางอยู่แล้วสุดทาง Is that สุด someone ทาง standing อยู่ in แล้ว the เฮ้ย distance? อะไรอ่ะ Something just slid. There seems to be a Battle huge Heart figure up Battle ahead. ธรรม Is ดา that someone standing in the อันนี้คือ distance? อะไรเราชอบความท้าทายมีจำกัดเวลาวันนี้ ค
เรามันเก่งอยู่แล้วมาเออให้ให้มากกว่านี้ด้วย I won't Dạ outmatch you. เจอ Fantastic bomb inflated. บัฟ Stunning solution. เลยสเต็ปไปตายสเต็ปไปตาย Vented. ยิงลงไปยิงไปหาตั้งลูกเสร็จมาแล้วยิงกูไม่ได้ช่วยยิงเลยเรามาใส่ซัมมอนไงเราเน้นอยู่ข้างหลังเรามาใส่ซัมมอนก็วิกตอรี่อุ้ย Amazing อะไรอ่ะอันนี้คือนี่พีทอันนี้คืออะไร Recall of Respin อันนี้น่าจะเป็นกรดแรงขึ้นอันนี้น่าจะเอาผู้คุมมาก่อนอุ้ยดอกไม้อุ้ยมีเหรียญมีของก็ต้องเอาอันนี้นี่ขอบคุณครับ Something something very large. Battle. Seems to be something very Battle Hard ไปเลย เรามีมังกือเรามีมังกืออยู่แล้วอย่าไปกลัว Now you're in trouble. อยู่เป็นหมูแล้วครับ Manticore move. อยู่เป็นหมูแล้วครับเป็นหมูแล้วครับมาเจอแล้วครับเอามาก่อน Fantastic bomb. ทหารรอทหารโขกลูกอันเชิญ I'll get you for this. บัฟ Stunning solution. เอ้าหาดปล่อยน้ำใส่หนองเน่นี่แล้วกันดาเมจไปก่อนอ้าว Sounds like footsteps. And ครบแล้ว voices. ไม่ Clearly there's เดี๋ an ยว airing up ahead that looks safe enough. I could use a rest. คิว10อุ้ยอะไรอะยังไงคะไม่มีอะไรสักอย่างออกก่อนวัดนี่เหรอเอาเพื่อนมาใส่เหรอให้คนแบบคอยป้องกันนะนี่คือลีฟไม่อยากออกไม่มีให้เล่นต่อหรอไม่มีให้เล่นต่อหรองับเนี่ยสเตรทยังเป็นสเตรท1/8เลยโอ้ my god แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมโอ้แน่นอน go next 4 This web is huge. Almost too thick เข้ามาจากคุณบอส I hope whatever spirit is not around. โอ้ battle ไปมาก่อน Victory. Let's paint the town. เรียบ Fantastic bomb. Nebulous. Intercept. Yeah. Alchemist. Superfast. ไปมาก่อน Inflated. ออกไป Vented. ได้เข้ามาเพื่อนรอยังไงก็ต้องใช้คุณยนต์ Midotum locomotor. แล้วก็ปับ Stunning solution. เที่ยวมาอีก Fantastic bomb. Nicholas. ไปหาตั้งลูกเดี๋ยว3ไฮโมก Magical move. Vented. ยามาตีบัฟ Stunning bomb. นี่ Fantastic bomb. Good luck. ไปหาตั้งลูก I won't let you fight. คิว Sure. เพื่อนจะตายตี Incendio. ติดเส้นเดียวเลิศโอ้ท
ให้ฮิวนี่มาแฮร์รี่ let's go โอเคปึ๊บได้อะไรเลยโอเคต่อไหมมีลีฟอะมาวีทอล์กจูต้องคุยกับอาจารย์แล้วเหรอนี่ล่ะปึ๊บได้ของโอ้ my god พร้อมเพรียงมา yes ได้อีก2 ครั้ง save more ไปจ้ะ confirm เป็น level 2 คือ 17หรอไปได้คนเดียวเอามาได้แค่คนเดียวใช่ปะเอาน้องมาเลือดน้องจะตุยรีมูฟก่อนหรือไม่ใช่เลือดวะมันคือนั้นหรือเปล่าเลือดจะอัพหรือเปล่า level 2 let's do that let's go Someone is waiting up ahead. I don't know who it is. ปล่อยน้ำสโลจำเป็นไหมอันนี้เป็นกระจายวงเอานี้ There seems to be a Battle hint, Hard something just เอาเป็น further เบสิก past ไปก่อน my foot. ทดสอบก่อนว่านี่เก่ง Appearing ปะ up ahead. Now you're in. ลองมา Incendio! ถอยมาอันนี้ต้นไม้เอาต้นไม้มา Looks like the plants up ahead are thriving. ไปรับ That should be an excellent place for Okay, gathering what Amma. I need. กับกราฟ What a loud noise! Is that a howl? Far. Is that a howl up ahead? let's go my god กลัวไหมต้นไม้ With the victory, let's paint the town. มันเชิญ Total locomotive. บัฟก่อน Running please. Fantastic power. oh my god Nicholas. ยิงออกมาตายยักษ์ต้นไม้ยังไม่ออกมาเลยนะเย้เจอต้นไม้อีกแล้วเจอน้องก่อหญ้า Something just slithered. Ugh, it's a rush of footsteps can be heard up ahead. ฮาร์ดเลยซอมเบอร์เดบีบิงสลับ I won't let. I'll patch Feel you gone. up. Running please, Oh, magical shit. move. เอ้าจะคิวพี่ถาม Fantastic bow. Explosive. เอาไป Nicholas. สำรวจที่ลูก Monster มันไม่ดีตามไม่ดีละ Keep going. You've got this. เส้นเดียวมูฟอีก You total มาละ locomotive. โว้ย้ายลูกย้าย Running บัฟ please. ตีระเบิดออกมาลูกระเบิดออกมาลูก Fantastic bow. Nicholas. เป็นตำรวจตั้งโลกตามมาก่อนวิ่ง Magical move. มันจะดื้อมันจะบ้าอินเซ Incendio. นดิโอ Running please. Now you're in trouble. Fantastic bow. ยิงบอลลูกถอยมาลูกไปหาตั้งลูกตี Magical move. เมนซีคัมเมอร์ตีมันลูก
เอ็กเซนโอ้ไม่กอดไม่กอดไม่เห็นต้นไม้เลยนะกูดามา It sounds like footsteps and boxes colliding ahead. There's a clearing up ahead that looks safe enough. ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน let's go My อุ๊ย head เสียง hurts, อะไรอ่ะ and I'm recalling unhappy things. I must rid myself of these negative feelings quickly. ไม่ก็เพิ่งถอสิโอ้ผู้เสพความตุยแต่กูจะไม่ตุย With beyond measure, help is on the way. Mantical move. ไม่ใช่ผิดอันไปหาตังค์ Niffler. Expulsive. Alchemy. โอเค A Bop. swelling solution. ตีลูก Fantastic bomb. ออกมา Incendio. เซนเดียวโลบ Vented. ออกไปเข้ามา Inflate. มาละ Broken ท locomotive. หารแล้วก็ซีแบบเบิ่มไปหาตังค์ Niffler. มาดูอุ้ย Mantical move. แคนเบอร์ใช่ปะ Fantastic bomb. I won't ฮิว Incendio. Love. โอ้เชิด Alchemy. เอาขึ้นแบบ Vented. นี่ตีเก็บตังค์ keep going. You've got this. ลูกเก็บตังค์ The Đây là- broken locomotive. ตี Magical move. เอาย้ายที่ลูก Swelling solution. บัฟขึ้นลูกเอา Alchemy. ตีไปฮิว Niffler. โอ้ my god เดี๋ยวเท่านั้น What do you now you're in trouble. เดี๋ยวนะสอง Incendio. อีกเซนอยู่ตายถ้ามึงอะตายสิเวน Fantastic bomb. โอ้ my god ได้อีต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้ที่ว่าแปะอยู่ไหนตู้มาเอาใหม่ชีวิตพลาด Hello. Was that Ông a mà. colourful entrance? I Còn. hope so. หนึ่ง Fantastic bomb. ได้มา A pug there. รอตอนเชิญ The adult Dạ, mà. locomotive. แล้วก็ตรงนั้น Swelling solution. Up. Monster. เชิญมา I hope I wasn't being too little. Niffler. ประธานรู้โลก Vented. โอ้ยมันตีกันเองอ่ะเพื่อนเราตีกันเองอ่ะ Move. ไปเชิญมาอีก Broken locomotive. บัฟตรงกลางตี Fantastic Dạ, bomb. mà. Monster ball. I won't let You. you go. I'll patch you up. Vented. โอ้ my god ออกไป Magical move. ไม่ได้อ่ะมีอะไรใช้คุ้ม You've ใช้คุ้ม got this. Incendio. Place. เอา Alchemy. หม้อออกมาไปหาตังค์ Niffler. เพื่อนตุยไปแล้วกูเพื่อนกูตุยไปแล้วโอเคไม่ใช่หรอวะ Broken locomotive. เดี๋ยวเพื่อนจะตุย3 ปั๊บ Fantastic
เซนดิโอด้วย ยิง Kniffler. ยิง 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 Manticore move. มา ไปไหนมึงจะไปไหน Now you're in trouble. Okami. โลกับดิจิตอลยิงลมไม่โดน ยิงลมไม่โดน Spelling flute. น้องๆตีมันลูก อีกเซนดิโอวิกตอรี่ก็คือคนอื่น ต้นไม้อยู่ไหน ต้นไม้อยู่ไหนพอแล้ว พักก่อนเราต้องไปเก็บเวล เราต้องไปเล่นเนื้อเรื่องแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ จะไม่สามารถเข้ามาได้อีก7 วัน โอเคค่ะ let's go โอเคโอเคค่ะ ไปโกค่ะ เป็นเล่นเนื้อเรื่องกันดีกว่า โอ้ You're starting an art club, Lottie? I'm trying to, but so far the response has been less than enthusiastic. Some seem interested in picking up a brush, but the second I mention researching the Hogwarts portraits, their eyes always glaze over. You just have to show them how interesting it can be. Know of any portraits with tragic backstories? Depictions of unsung heroes? Come to think of it, yes. If you're not too busy, could I take you on the rounds to get your feedback on a few options? I'm quickly realizing that my idea of interesting is very different from most. Of course, Lottie. Anything to help get your art club off the ground. Let me drop off my books and I'll meet back up with you. โอ้โหแต่มาบูบี้นะวาร์ปทำไมเรายังไม่วาร์ปโอ้แคสเกตไปที่เกียร์Oh, you're here. What do you think of this เอง painting? I think... โอ้ I think... Well, if I'm being frank, I think it's quite soppy. เจออะไรอ่ะเห็นอะไรเข้าอ่ะ Sorry. I could see how you'd feel that way at first glance, but why don't you take a closer look? ฉันเปลี่ยนสีผมเป็นไงสวยอ๋อ There are 2 wands in her hand. ใช้2 คาถาหรอไม่ใช่คาถาไม้กวาดไม้กายสิทธิ์โอ้ใช้2 ไม้กายสิทธิ์ว่ะ Yes, good catch. This is a portrait of Etheldreda Bloodworth, who discovered that her fiancé was pursuing the dark arts in order to get revenge against the Muggles. It depicts the moment immediately after she was forced to raise her wand against him. I can't imagine how conflicted poor Etheldreda must have felt. It's no wonder she looked... I've always said that we can learn a lot about the past, present, and even the future from portraits, if we're willing to listen. Well said, young witch. It has been quite some time since a student took such interest in us portraits. Not since that Simon Talmadge lad, I believe. เสียงดูตัดพ้อมาก Gosma, you know who Lady Etheldreda's talking about? กอสมา Oh, yes, we're the best of friends. Or rather, we were. Best friend. 183 years ago. 83 Oh, for some reason, everyone tends to suddenly remember stuff they have to do when I come around. But not Simon. We talk and play for hours. I even showed him my third favorite hiding spot. The one hidden behind the painting of...
Wait a moment, did you say there's a secret room behind a painting? เดี๋ยวก่อน This is said ก็คือพูด Not just a room, a whole corridor full of them. ไม่ใช่แค่ห้อง That sounds perfect for your art club, Lottie. If you tell people that you meet in a secret clubhouse, everyone's going to want to join. ไปทุกบ้าน Gossamer, ไป where อยู่กับทุก exactly กรอ is บ this รูป hiding spot of yours? Gossamer Gossamer I'll show you. Come, come. ได้ฉันจะโชว์ให้นายเห็นอันนี้มาเอาไปเบิร์ดเลยไปเบิร์ดเฮ้ยอะไรอะ What is that เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราลืมสำรวจปะเราลืมสำรวจปะเอ๊ะทำไมก็ไม่ให้ล็อกล่ะอันแน่ต้องปรุงยาได้ใครก่อนอู้ This is it. Behind this painting is a corridor full of rooms, each grander than the last. Though it seems different from what I remembered. นี่คือคนที่เกี่ยวข้องเหรอ This is exactly what I need to drum up interest in my art club, Gossamer. So, how do we get in? เราจะเข้าไป Sorry, I just can't shake the feeling that something's missing from this painting. Now, what did you say again? I asked how we get the painting to open up. Oh, that. Haven't a clue. How do you not know? It's your third favorite hiding spot, isn't it? Yes, but it's not as if I've actually had to use the door, being a portrait and all. Though I do vaguely recall Simon placing an enchantment on the portrait to keep telltales out. I wonder if you have to say a password or perform some sort of action to enter, like you do to get into the house common rooms. Why don't we ask the nearby portraits if they remember anything? If Simon's as memorable as Etheldreda made him seem, it's possible we could pick up a clue or two. โอ้ถามใครเหรอจะถามใครเหรอเราเอาคนที่ดูน่าจะตอบได้ง่ายกว่าไหม Simon Talmadge and his friends came here often. A rather eclectic lot, if my memory serves. It's my understanding that they commandeered the hidden space behind the painting for their clubhouse. Do you have any idea how they were able to get in? The only thing I can recall is that the sleeping dragon in the painting would snort flame every time they entered, as if laughing. laughing Oh, that's right! There was a sleeping dragon in this painting before. Simon added it to this otherwise boring old landscape. ต้องถามทุกคนถามทุกคนอยู่ดี Simon ปะ Talmadge? I always thought the boy was a bit off. Once I caught him staring at the painting you're talking about. He kept mumbling the Hogwarts school motto, Draco Domiens Nunquam Titilandus, over and over to himself. อะไรนะ I thought he had gone mad. I cannot say I was surprised when I heard what had happened to him. What do you mean, what had happened พูด to คำ him? ว่าอย่างไงเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ Excuse me, I think I hear someone calling my name. โทษดิป๊าจะคิดว่าฉันไม่ได้พูดชื่ออะไรออกไปเนี่ย Simon Talmadge. Now there's a name I haven't heard in ages. Poor lad had such a hard time fitting in, and the other kids bullied him for it. เสียงเหมือนผู้เดินทาง Got so desperate for someone to confide in that he made friends with us. Of course, being seen talking to portraits only made him an even bigger target. Those kids even destroyed his paintings once. He was really upset, so I showed him this hiding spot to cheer him up. He was so excited to turn it into his own private art studio. Gwydion Idris. Scamp if I ever saw one. Always did the opposite of what he was told. Always managed to rope Simon into doing the same too. He was real charismatic that way. So we know that this painting used to be a landscape before Simon added a sleeping dragon to it, that the dragon would laugh before the door opened.
that Simon had a notoriously rebellious friend and that he was overheard mumbling Draco Dormiens Nunquam Titilandis while viewing the painting. Everything seems to point to the dragon being the key to getting inside, but where could it be? Perhaps it's been hidden. Let's take a ที่ closer ที่ look. หนีหรอต้องจำภาพนี้ไว้ใช่ปะภูเขาสายน้ำบ้านมังกร Oh, เดี๋ยวนะให้ลากมังกรเหรอลูกนี่วาดรูปมาก่อนเฮ้ยนี่กลายเป็นเอียงปะThe sleeping dragon's back! Magic. But unfortunately, the passageway's still locked. What do you think we should do To next? get a dragon. Make a dragon. If I had to guess, I'd say probably we need to wake up the dragon. Gossamer, want to give it a go? Oh, why me? Is it because I have the sort of cheery, upbeat voice that people love to hear first thing in the morning? Rise and shine, you overgrown lizard! You've got sheep to pillage and villages to burn to the ground! Calm down. Maybe I should just slay the dragon instead. I am a knight, after all. And it is our duty to rid the world of foul beasts. Oh, the sleeping dragon's back! But unfortunately, the passageway's still locked. What do you think we should do next? To get Draco Dormiens Nunquam Titilandius translates to never tickle a sleeping สอบหา dragon. ไหม Knowing that Simon deliberately chose to paint a sleeping dragon, and that he had a rebellious streak, I think the key to opening the door is to do the exact opposite of what the motto ที่ advises. มังกรหลับไหลหรอ Sleeping Dragon โอ้ทำไมเรายังไม่วาง Worked! You're so clever. Agreed. Nice thinking. Well, what are you waiting for? Let's go in! โอเค เดี๋ยวก่อน นี่ นะ อุ้ยไม่เป็นประตูเดี๋ยวก่อนนะอาจจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไปเจมี9อันอีกไปมา Sunshine. Daisy, butter. นี่ไง เปิดแล้ว สักหน่อยไหม โอมพี่เดี๋ยวต้องรอ ใบทองอยู่ตรงหน้า เลดโอ้โหใครสนเลดกัน เราเน้นได้แบบทันทีทันใด ใบดำโอ้พลูป้องกันเข้ามาในระยะจะช่วยโจมตีหรอ โอ้ดูปลานี่ไง Keep going, mate. Don't give up. 9 to 8-3. Sunshine, Daisy, buttermellow. Turn this stupid fat Raquella. Guard your Leviosa. อะไรปะนะ
เดี๋ยวก่อนมีอะไรอัพได้ไหมมีอะไรอัพได้ไหมได้แล้วเหรอได้แล้วปะไม่จิตรการมาสักรอบคอยได้คอยโดนเปรี้ยงเชี่ยมีแต่การไม่เล่นแล้วก็ที่เราเจอด้วยก็ไปเปลี่ยนจากให้วิ่งใหม่ let's go อุ้ย It's empty? That can't be! อะไรอ่ะใครรุนแรงกันอ่ะอย่ารุนแรงกันสิ Last time I was here, it was full of Simon's paintings, Gwydion's experiments, Jessamines half-dressed mannequins, Nemesine's รู้ photographs. แล้วว่าชอบแบบความดูเด็ดเผ็ดมันแต่ก็ I'm so sorry, เบาๆหน่อย Gossamer. But it has been almost 200 years since you last saw them, hasn't it? A lot can change in that amount of time. You don't understand! This place was never supposed to change! If you don't mind me asking, what exactly was this place? It was our clubhouse. No, not just that. It was our place. We could do whatever we wanted here. Be whatever we wanted here. So it was a safe space? Actually, now that I think about it, that's exactly what Gwydion called it when he pitched the idea to Simon. Originally, it was just for me, him, and Simon. But over the years, we recruited more and more people. โอ้ No wonder this place means so much คือมัน to เคยมีอะไร you. มา It ก่อ was น somewhere you แล้วก็ could truly be yourself. ค่อยๆ I never really thought about it like that, but yes. Yes, I suppose it was, wasn't it? It was supposed to be here for anyone who needed it, long after we were gone. I suppose that's why it's so sad to see it empty like this. I never even got to say goodbye to everyone. Oh, Gossamer, I wish there was something we could do to cheer him up. What if we cleaned the place up? It won't bring his friends back, but it might be easier for Gossamer to cope if the space doesn't look so abandoned. What's this? That's a great idea. Let's do it now so we can surprise Gossamer when he gets back. มันอะไร Let's get started เป็นหน้าที่สะอาดวิ่ง What's this? มีเอามาใช้ที่บ้านบ้างได้ไหม We noticed how upset seeing this place run down was making you, so we tidied it up. It's not much, but we hope it cheers you up a bit. It does. Thank you, you two. You know, Gossamer, I've been thinking, instead of dwelling on the past, why don't you start looking ahead to the future? Why not carry on where you left off and help a new generation of Hogwarts students create a place where they can just be themselves? You mean get this place up and running again? That's a brilliant idea! I'm going to try my best to make it an even more welcoming place than before. But I'm probably going to need your help, if you don't mind. Of course we don't mind, Gossamer. It sounds fun. Well, I mind. อุ้ย Simon? You're a ghost? And you look as you did when I last saw you. But wait, wouldn't that mean... How? Why? What happened to you? I don't want to talk about it. กำลังหาไซม And อ I น don't อยู่ want you here. Any ก็ of เลย you. คิดว่าไซมอนน่าจะอยู่ในที่พักมาก่อนหรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าตุยเรียบร้อย I ไปแล้ว don't understand. Is this some sort of joke? Did I do something wrong? Are you mad at me? No, it's ใจ not. เย็น Things ใจเย็น change. นะ People change. Maybe we should just go. We can always find somewhere else to... No! This place was Gwydion's dream. Not somewhere else. Here. Don't you remember, Simon?
Don't you still want to see his dream through? Look around you, Gossamer. Everyone and everything is gone. This place has long been forgotten. Gwydion's dream is dead. It is not. Not as long as we're still here to see it through. It probably will be hard work, but Gossamer's our friend. We'll do whatever it takes to help him achieve his goal. Simon, are you really prepared to just abandon Gwydion's dream like this? Bah. What happened to you? Do what you want, but leave me out of it. แค่ปล่อยให้ฉันเอ้า The Simon I knew was never so cynical. He'd never just give up like that. What happened to him after I was sealed away? Like the secret clubhouse, time seems to have done a number on him. Don't worry, Gossamer. ครับพ่อ Once we start fixing this place up, he'll come round. I hope so. ฉันก็ว่าไงฉันขอเป็นอย่างไรกันโอ้เสกมันออกมาอุ้ยอ่ะก็สเมอร์เหรอห้องเก่าห้องกลายเป็นห้องเราได้ห้องใหม่ได้ห้องใหม่หรือ Magic Mastery ทุกอย่าง Double Skill มันล็อกอินใช่ปะ Magic เฮ้ยได้ของแล้วนี่รับนี่เป็นอีโมดเหรอนี่เป็นกรอบรูปปะได้ผมใหม่รับเดี๋ยวดูซิอะไรที่อัพได้ไหมมีอะไรที่มันเหมาะกับอัพบ้างไหมมีอะไรที่มาเหมาะเฮ้ยข้อสี่ก็แต่ว่าก็ใช้ทีเดียวแต่จะแรงไซเรนก็ดีตอนนี้มาแทนนกไหมเอาเลยมาแทนนกพี่หมูมันใช้กับอันนั้นเราได้อะเนี่ยพี่หมูมันใช้กับนกมันใช้กับนกได้แล้วก็อันนี้คือเป็นแบเรียปกป้องด้วยก็คือบั่นทอนดาเมจกับช่วยตีใช่ปะแอเรียเนี่ยแต่3เองนะเว้ยมันคือ3อ่ะมันเลยน่าสนใจโอเคยังก่อนอันนี้จะทำไงคุณพี่ได้บ้างโอ้ my god อะไรอ่ะ Master has given us แม็กก็คือมันสุ่มสกิลใช่ปะแต่เราได้2 อันเลยนะครีเอได้ดาเมจไมโครจี้ดับบี้ได้วาร์ปใช่ปะดับบี้ได้วาร์ปแฮร์รี่ไมโครเมลนี่ได้อะไรต่างๆนั้นเอฟเฟกต์ของเมลนี่จะได้กระเด็นแล้วก็สแปมบวกเมลนี่หรอนี่เป็นพันธนาการใส่เธอลงไปคือเมลนี่ล็อบบี้มีล็อบบี้ที่เป็นอัพสกิลได้
ก็ต้องเอาตันอยู่แล้วปะเมื่อมีอันนี้วาร์ปอันนี้เป็นอ่านหนังสืออันนี้วาร์ปเรามีอ่านหนังสือเรามีอ่านหนังสือ2 อันใช้หนังสือไปอู้ไม่วะนี่มันโอ้ my god เลิศอันนี้คือยิงปุ้งอันนี้คือWhiz-bangs! Accio! อ๋อเป็นคาถาดึงดีใช่ไหมคะโอเคเอาเป็นเธอแมวนี่มาดูสิCollect of different card มีการ์ด50 ใบตาหน้าละกันโอ้เฮ้ยโอเครีโมทโอเคเรียบร้อยโอเคสีแต่งตัวอ๋อนี่คือแบบมีให้พร้อมนี่มีให้แต่งตัวตรงนี้เลยเป็นห้องใหม่เรานั่นเอง deep what what's that อ๋อที่เจอให้ได้อีกนี่ยังไม่เจอคนนี้แล้วโอเคอีโมจิตรงนี้ใช่ไหมมันเอามาใส่ยังไงอ๋อไว้กดนู้นเนาะไว้สแปมไม่ใช่สแปมสิไปต่อกันเลยดีกว่าถ้าไม่นานต้องดูอีกทีว่าจะนานหรือเปล่า let's go ทำไมเรายังไม่ว่าไม่สบายเป็นโควิดปะเราอะ Awful. I hate being sick. ใช่แน่นอน Tell me about it. My throat พวกเธอไม่ใส่หน้า is กาก so weak. You two sound terrible. It's not just us. Half the castle seems to be sneezing, coughing, or both. Apparently, Hogwarts is not immune to the common cold. สนใจก่อนสนใจคนอื่นก่อนสนใจเพื่อนก่อนChannel. Which is why both of you should be in bed. You'll end up spreading it to others, and then all of us will get sick. What? You expect me to skip Quidditch practice? You're mental. Easy, Robin. Getting upset won't do your throat any good. สบายๆนะโรบี Stay away from me, both of you. I've got important things to do. อุ้ยนี่ฉันไม่พลาดอยู่ละ I don't want to miss class, but Daniel's right. I could use the rest. ฉันไม่ต้องการจะพลาดคลาสนี้ไปนะแต่แดเนียลโอเค I hope we didn't upset him too much. He's been a little withdrawn lately, and so busy. I hope he's not trying to avoid us. Ugh. I just want to fly around the castle and not have to stop and catch my breath every 2 minutes. โบกมือกิ้งเหลือเกินลูกเห็นผู้ชายไม่ได้เลยโบกมือละ Can't believe I'm saying this. อยากจะชื่อ Janice Daniel gets to make his potions all hours of the day. I actually saw him drag a box full of ingredients into the bathroom. He's committed. I'll give him that. Making potions in the bathroom? Maybe. อุ๊ยห้องคุณนะห้องคุณนี่ Looks like I was right. Daniel is brewing a potion. หยอดนิดหยอดหน่อยหยอดบ่อย
What are you doing here? มาทำอะไรที่นี่ I was going to ask you the same question. ฉันก็จะถามคำถามฉันหน่อยมันปรุงอะไร Isn't it obvious? มันปรุงกันยังไง I'm here to อ่ะ make potions. It's the only place in the castle that isn't full of coughing, sneezing, sick people. Is that why you've been avoiding everyone? Not exactly. Look, I just want to make progress before the next. Of course not. Good. Now, since you're here, you can help. เราก็ปรุง This ไม่เป็นหรอก potion is almost complete, but I need to get some jewelry. Now, just keep an eye on the flame while I'm gone to make sure it doesn't get too hot and boil over. But don't touch it. I'll be right back. สำเนียงนะสำเนียงนะแดเนียลปรุงอุ๊อ่ะอีกแล้วเหรอฮะแล้วของเจ้าเดิมอีกแล้วแล้วของเจ้าเดิมอีกแล้ What ว do you want about? What secret? Promised, didn't I? Promise not to crack his cauldron, though. Peeves, don't you dare. แบทเทิลอยู่ละมันต้องได้สักวันมันต้องสักทีครั้งให้ชื่นใจอุ้ยอ๋อต้องปกป้องใช่ปะ I won't let you fight alone. ปรุงไปลูกปรุงก็ปรุงไปสิลูก I'll patch you up. ฮิวไปเป็นไง You I'll don't call that here. locomotor. แล้วก็บัฟเอาปืนเขาได้เปรียบ What do you want? Now you're in ตอน trouble. นี้ลุม Incendio. เซนดิโอแต่ตอนนี้แหละคอมโบ Magical move. T-Bow's assault. ตี Niffler. อะไรปะ Swelling solution. Fantastic gun. ตีนี้ Incendio. เซนดิโอไม่โดนไม่โดนไม่ได้ใช้อ๋อไม่ได้ใช้แดเนียลจะปรุงเสร็จแล้วสินะ Looks like only a little of the potion spilled, thanks to you. ไม่มีปัญหา You're แดเนียล welcome. ไม่เป็นไร Now, I think Ui. it's time you came clean, Daniel. You're making pepper up potion, aren't you? Who told you that? Peeves? He's lying. ใครบอกอย่างนั้น Peeves didn't tell me. You did. I know you care about your friends. Sneaking off to brew a potion to make them feel better is exactly what you do. I don't know what you're talking about. This is for class. Come on, Daniel. It's okay to admit you want to help your friends. I promise I won't tell anyone how nice you really ออ are. นชนะทุกเซ Fine, I'm making pepper But up potion. I- But it's because if they feel better, they won't get me sick, that's all. Sure it is, Daniel. By the way, ติดกับ you're และแดเนียล blushing. ติดกับชละแดเนียลเธอไม่รอดนะแดเนียลภรรยาอุ้ยได้อีกขอแวะหน่อย Here to pick out a new broomstick too? ไม่ Hands See you later. See you later ออกไปดีกว่าอุ๊ย What a crowd! Wait, isn't that Cassandra? Hi, ไม่เห็น Cassandra. มากมั้ง What? Oh, it's you. What do you want? เท่านั้นเอง I was just Look saying at her. hi. You look a ฉัน little ก็แค่ lost. จะแบบLost? I'm not lost. It's my gloves that I can't find. My favorite pair.
Oh, forget it. I have plenty of gloves. What's one less pair? I don't doubt it. Look at the state of you. Lost your mirror, did you? I dare say you could do with a new wardrobe. Me? I think I'm dressed rather smart today. No. This simply won't do. You should wear something that expresses a unique personal style. Personal style? Like what? งั้นเหรอ How do I know? It's your style. Think, how do you want the world to see you? Oh, fine. I'll help you. It's not that I want to. It's just that I'd rather not have to look at this ridiculous outfit of yours any longer. Okay. ไปมาโมมาแต่งตรงคลือหรอต้องถอดหมวกไหมคะเอ้ามีคนนั่งอยู่ก่อนแล้วคอลเลกชันใหม่ผ้าพันคอผืนใหม่ทรงผมใหม่ๆแล้ววะเอายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเอาเดี๋ยวอ๋อไม่ได้จะคุยกับเธอหรอก Want to use my magic wardrobe again? Allow me. I'll make you even more beguiling. Go ahead. Please take your time. หมวกฉันสวยฉ่ำอยู่นะปะเสียตังค์ละนี่อะไรไม่ใครแอดมาอย่าเพิ่งเราไม่รู้จักกันเราต้องรักนวลสงวนต่อไว้ไม่มีอะไรถูกใจฉันเลยเธอตรงนี้ละ 2 hours later ไม่มีอะไรอะไรคะเจไม่มีแล้วไปละออกไปละโอ้โหอะไรตีซันดราอยู่ไหนนี่เธออยู่ไหนฉันก็ตามหาเธอได้ตลอดเวลาเพราะฉันวาร์ปได้ I'm so ready for dueling practice. Aren't you excited, Kev? Not particularly. You know I'm no good under pressure. And that means I'm no good at dueling. It's terrifying. But practicing is the only way to get better. Think of it like homework. Only... Oh, I don't know. I'm not so sure I have a master duelist in me. You don't have to be the best. You just need to know how to defend yourself when something dangerous happens. When something dangerous happens, I plan to stay as far away from danger as possible. Thank you very much. Scaredy cat, scaredy cat. Scaredy cat. Whatever, Robin. But if you get hurt, don't say I didn't warn you. เอาแล้วแตกหักแล้วโรบินเธอก็พูดเกิดไปนะแป๊บนึงนะโรบินฉันมีโอเคอะไรThere you are. You know I've been brainstorming ways to cheer up Simon in the hopes that he'll open up to me? Well, I've come up with a brilliant plan that's sure to get through to him. Am I missing something? ตกแต่งห้อง Or is this just an empty wall? ไปตกแต่งห้องก่อน The wall's empty now, but it used to be where Simon hung up his favorite and most prized paintings. I'm not sure what happened to all of them, but some have got to still be here at Hogwarts. If I track those down and hang them back up, I'm sure it'd mean a lot to him. Do you think you two could help me find Simon's missing paintings and bring them back here? I'd do it myself, but being a
portrait makes that challenging, to say the least. Of course, Gossamer. That's what friends are for. Besides, I've admittedly gotten rather invested in Simon's story, so... Simon had a lot of favorites. A portrait of former Minister of Magic Josephina Flint standing on her head, a painting of a unicorn grazing in the forest, a tapestry of a noble dragon slaying a corrupt knight. But I think we should start with the inflated girl portrait he painted in his 3rd year. He always seemed particularly fond of it. To tell you the truth, I found it a bit odd and couldn't understand why Simon favored it when he painted much more beautiful portraits. But if any of his paintings are going to knock him out of his funk, it's that one. I know I've seen it around the castle somewhere recently. I just can't remember where exactly. Why don't we ask some of the other portraits? They were a big help to us before, and a peculiar portrait like that one is bound to be memorable. เอาอะไรเป็นของมาก่อนนี่จัดจบโอเคไม่มีอะไรแล้วนี่ It's possible one of these portraits knows something about the inflated girl painting. Let's ask around. แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้อะไรกับนี่อ่ะ A portrait of an inflated girl. Yes, I do recall such a painting, and the young girl who inspired it. If my memory serves, she was a Gryffindor with a particularly sharp tongue, a weapon she frequently used against poor Simon. Normally, he just grinned and bore the bullying, but on that day, a boy stepped in and gave her a taste of her own potion. Simon stopped coming around as often after that day. I dare say he seemed quite taken with that other boy. เป็นนักสืบไหมไซมอน Yes, I know the portrait you're talking about. A disturbing product of a disturbed mind. You take that back! Simon's not disturbed. He's the nicest boy I've ever met. You're in denial. To those of us with unclouded eyes, it came as no surprise that he turned out to be a bad egg. An inflated girl? Are you talking about that unnerving portrait in the entrance hall? From what I hear, she's been making the other portraits quite uncomfortable. You'd be doing everyone a favor by moving her to a more suitable location. I do believe I saw the caretaker transporting a portrait matching that description not too long ago. I couldn't tell you where he was taking it, but he seemed oddly smitten with it. He kept talking about moving it to a place where it would get the attention and appreciation it deserved. That man really ought to get out more. If that gossipy portrait's information is correct, the portrait of an inflated girl should be on display in the entrance hall. Then what are we waiting for? Let's go. The inflated girl portrait has to be here somewhere. Let's look around. อันนี้คือควิดหลักก็แย่แหละ Gossamer, is that the inflated girl portrait? Yes, that's the one! I can't believe you found her. Simon is going to be so happy to have her back. มันดูความสามารถในการไปดึงอ่างเนี่ย It's such an uncomfortable image. No wonder it's so polarizing. Do you think Simon painted this portrait to celebrate the time his bully finally got what she deserved? เอ๊ะแต่หน้าตาคล้ายเราอยู่นะถ้าโดนพองอ่ะผมเหมือนเราเลย No way. Simon didn't like bullies, but he wasn't mean-spirited. More than anything, he just wanted to be left alone. I agree. I get the feeling that his motivations weren't so petty. There's no rage or malice behind the brushstrokes. Now come on, let's get the inflated girl off that wall and back where she belongs. I can't wait to see the look on Simon's face when he sees our surprise. ฉันเหนื่อยมากตกแต่งห้องโอ้
วางให้ชิดมึงตรงนี้ไม่มีขนาดใหญ่ด้วยแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาขนาดนี้ไปแล้วกันเอาไปแปะไว้ตรงนี้ yes นี่ป้าคะป้าใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคะติดข้างๆไว้กันแหละเฟอร์นิเจอร์พื้นเนาะพื้นไม่อยู่แล้วโอเคได้เนาะเอาปะ Almost got it. Just a little to the left. ตกแต่งแล้วมันดีเลิศอยู่ Where did you find that? The entrance hall. This wall was looking a little bare, and I know how much this portrait means to you. So we thought we'd surprise you with it. What do you think? I think I told you to leave me alone. Wait, before you go, tama, I may just dito want ka. you to know that I think your portrait is beautiful. You do? Most people find it disturbing or unnerving. Only one other person has ever called it beautiful. I really do. It's harrowing yet deeply personal Okay, and I've seen sentimental. I'd love to hear the full story behind it. Since you insist. I can't remember what I did to incur Mabel's wrath that day, but she had it out for me. She was just about to cast the pimple jinx on me when Gwydion, a boy in the year above me who had witnessed everything, cut. I'll never forget what Gwydion said afterward. There. Now your appearance matches your ego. I was speechless. No one had stood up for me like that before. Gwydion got detention, and I got a best friend. No, more than a best friend. A knight in not-so-shining armor. I painted this portrait that same day so I'd never forget his gesture. I remember you telling me the story of how you and Gwydion met, but I had no idea that's where the idea for the portrait came from. You and Gwydion became inseparable after that. What happened to him? Did you ever confess? Was he there when you passed? Has he passed too? Gwydion's moved on. I still suggest you do the same. I don't understand. Simon used to tell me everything. I know it must be frustrating and painful, but look on the bright side, Gossamer. Your plan worked. That's right. The inflated girl portrait did seem to lift Simon's spirits and get him to open up, if only a little bit. You know what? You're absolutely right. I shouldn't see this as a loss. I should see this as proof we're on the right track. Then why not make finding furniture our next step in restoring this place to its former glory? It'll certainly make the place feel less empty. Good idea. I'm not sure where all the old stuff ended up, but an old friend of mine might. Give me some time to find her. If she's still at Hogwarts, I'll let you two know straight away. Oh. ไหนดูสินี่ได้ดีแต่ว่าลืมไม่มีไม่ได้มีนะวะอุ๊ยนี่มันลอยได้ด้วยไม่ได้ลอยนกฮูกต้องไว้ข้างกันจะได้ไม่ไปไหนวางไปก็สมุดโอ้ตั้งนั่งนี้แล้วกันเผื่อมานั่งพื้นเนาะเผื่อมานั่งพื้นทั้งหมดที่มีกระจกไซส์บางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้นปรับอะไรวะโอเคฟินิชละอะไรอีกอะเรื่องเยอะจริงมึงทำไม Good news! Remember the old friend I mentioned earlier? The one who knows where the old furniture might be?
Well, I've found her. She's still working in the kitchens and thinks she might be able to help us. The kitchens? Is your friend a house elf? That's right. Probably one of the best you'll ever meet, too. She's expecting us in the kitchens. I've already told Lottie to meet us there. Now, come on, let's go. Mission for อยู่ทุกที่ This is แค่มันเอามา Cosa. วาง She นะ kept the secret clubhouse tidy and even helped Simon and Gwydion furnish it. Nice to meet you, Casa. How did you come to know Simon and his friends? When Cossa overheard Simon and Gwydion's plans to fix it up, Cossa offered to help. Simon and Gwydion treated Cossa well as friends rather than housekeeper. Cossa... Apparently, it's been stored in the room of requirement. We just need to find it. Cossa would fetch it herself, but Cossa is needed in kitchens. Don't worry, Casa. Just tell us what to look for, and we'll do the rest. Cossa remembers spotting the clubhouse's multi-purpose table, a matching wooden bench, a floor lamp with a shade, and a stack of old books in that... Sounds simple enough. Let's head to the room of requirement and get started. ในห้องนี้ คุยบ่อยกันเลยตามหาของเอาจ้าอี This table might not look like much, but it was Simon did some of his best sketching โต๊ะไซ here. มอนเหรอ Just It sounds like it holds a lot of memories. I'm glad we can bring it back where it belongs. เคเจอโต๊ะไซมอนมีอะไรอีกไหมโอ้โหขวางไม่รู้เลยมั้ง this was Gwydion's favorite seat for revising, though I never Wow, understood Karabi, why. It doesn't look very comfortable. It doesn't, does it? Perhaps he enchanted it with some sort of spell that makes you more intelligent if you sit on it. Then again, perhaps Gwydion just prefers a firm seat. โอ้แล้วก็ถ่ายโอ้ยมีอะไรไหมนะเอามุมนี้ก่อนอยากมามุมนี้เมื่อกี้ละจ้าอี I love the warm glow this lamp gives off. It reminds me of all the late nights I spent chatting with Simon. That sounds lovely. Indeed it was. Sadly, I'm not so sure Simon still feels the same. Uh-oh. Looks like all that moving furniture around has stirred up some trouble. โอ้ยขัง The ปะ marble. ไม่ได้ Lacius. เคเซียเลยอะขังก็ขังไม่ได้อะไรวะน่ะมีอะไรอีกไหมอยู่ตรงไหนจ้าอีกชิ้นหนึ่งน่ะอีกชิ้นหนึ่งอยู่ที่ไหนจ๊ะThese belonged to Gwydion. He loved studying old tomes. What's your favorite genre of book, Gossamer? That's easy. The kind with pictures. เรียบร้อยดอบบี้ Welcome ไม่ใช่ back. ดอบบี้ Did they manage to find all 4 pieces of furniture? Yes, though it does make me wonder how the furniture ended up there in the first place. After Simon's tragic accident, Edmaster had all furniture moved there to discourage. Accident? What accident? ผิดพลาด Gossamer didn't know. Simon brewed shrinking solution, but something went wrong. Instead of shrinking the size of mouse, unfortunately, shrunken Simon caught attention of escaped pet toad. Toad mistook Simon for fly and ate him. Oh, what a way to go. เข้าไปที่ไหนกันนะ When you said it was a tragic accident, you weren't joking. But potions was Simon's best subject. He'd never make a mistake like that. Cossa had a hard time believing too, but Simon said so himself.
I just can't believe it. And why did he need a shrinking solution in the first place? That's it. I have to talk to him. Hold on, Gossamer. I don't think it's a good idea to ambush him. His death is clearly a sore subject for him. That's right. You're liable to turn him away even more if you bombard him with questions about it. For now, why don't we focus on getting this furniture back to the clubhouse and figure out where to go from there? ขยับปากทั้งที่คุณถึงพูดงงมากได้โตได้ไปขโมยของเขามาหรอฮะไปขโมยของเขามาหรอโอเคก็คือได้รู้เรื่องราวเพิ่มเติมของไซมอนมากขึ้นโอ้ตามหาไซมอนกันสุดท้ายก็คือพบว่าตุยน้องเสียไปแล้วแต่เสียเพราะอะไรยังไม่รู้กำลังตามหาสาเหตุอยู่โอเคก็มาดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้รู้สาเหตุจริงๆหรือเปล่าและจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไปอีกจะได้เจอกับคนแบบไหนต่อสู้ยังไงก็คือตุยไปกับรอบหนึ่งตุยเป็นรอบหนึ่งแล้วคนเรามันต้องผิดพลาดกันได้พี่เป็นครูพี่อยู่นั่นแหละเป็นอาจารย์โอเคเอาเป็นว่าพาร์ทนี้สำหรับ Magic Awakening ก็จบไปแค่นี้มันต่อกันใหม่ในพาร์ทหน้า See you later บายครับ